أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق، أما بعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أما بعد. Лераме бусалба вежарий, таханлера дийцар хир ду, иншааллахӀ. Сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабашка, цул тӀаьхьа вай дерриге уммате само йойтуш, цаьрга кхаьчна долчу хӀумангахь царна кӀелхьарбовларан некъаш билгалдеш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина долу хьадис цу гондахь дуьйцуш. ХӀун хьадис ду аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина долу хьадис ду иза, Сахьихь ал-Бухари, Муслим чохь догӀуш, сахьихь долуш. Оцу хьадисо дукхахболчарна хезна ду и хьадис, девзаш ду иза, яъни, цхьа кхо стаг ламан хьеха чу вахча, царна тӀе тӀулг беана, цара цу чохь хӀораммо доӀа деш, уьш Дала паргӀатбахар дуьйцуш. Делахь хӀоразза оцу дийцарехь массо а хенахь тидам ца бо цхьаволчо. Цуьнгахь дуккха пайданаш бу, Ӏеламчу наха ма-дийццара иза. Цуьнгахь долуш долу хьал, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаллиг цхьа дийцар шен сахьабашна дийцина дац, цуьнгахь доккха масал долуш бай. Къуръан чохь АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала: «وقصص القصص», дийцарш дийца царна, уьш хилийтархьама кхеташ. Яъни оцу дийцарна тӀедаьхьна, оцу дийцарца некъ лаца стага, хӀунда аьлча и санна долу хьал шега деача, шен кӀелхьарвала меттиг хилийта цу хӀуманна дуьхьа. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина долуш долу дийцарш кхин гена дац, гена дац бохург ду иза, вахьюнах ду иза, АллахӀа цунна хаийтина долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча, «وما ينطق عن الهوى», шен дегӀан лаамца шена дагадеанарш дуьйцуш вац иза, «إن هو إلا وحي يوحى», АллахӀ Дала шена дагатесна дерг и ду цо дуьйцуш дерг, вахью ду иза. Иза مصدر الثاني في التشريع, яъни шарӀ дарехь бусалба динан шолгӀа, бусалба дин вай шена чуьра хьаоьцуш дерг, Къуръан дӀадаьлча шолгӀа суннат ду иза. Иттифакъан. Иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен сахьабашца цхьана дийнахь дийцира и дийцар. Тахана тӀаьхьара йолчу хенашкахь адамашка, бусалбачу нахе, умматехь, масса меттехь, хьо ваханчохь, веанчохь, бусалба нах Ӏаш болчу меттигашкахь, уьш Ӏаш боцчохь, яъни бусалба нах дукха а боцуш, уьш Ӏаш болчу меттехь, хьо дӀаваханчу меттехь бусалбачу нахехь цхьа баланаш, яъни халонаш, дуккха сингаттамаш бу. ТӀаккха АллахӀ Дала тӀетесниг бен цхьанне дерг кхочуш бац и сингаттам. ХӀунда аьлча сийдолу АллахӀ Дала шена а ца хууш диттера гӀа лаьтта охьадужуьйтуш дац ша. Яъни оцу диттера охьадужуш долу гӀа а АллахӀан къадарца Дала кхел еш, оцу кхелаца бен, оцу буц тӀе дужуш дац и гӀа. ХӀора гӀа шен-шен метта дожош волчу АллахӀана ца гуш дац, хӀора стаге кхаьчна болу бала. Фадлан Ӏан, яъни уммате кхаьчнарг, аьлча мухӀале а. Адамашка Дала баланаш балар уьш, АллахӀан сунанаш ду уьш, АллахӀ Дела вац цкъа шен лайш хӀаллакбай, царна сингаттамехь уьш латтой лууш белла. Иза кӀелхьардовлар мичахь ду иза? Стага, вай аьлча тахана, вайна хӀара хӀокхунгахь гатто ю, рицкъангахь гатто ю, рицкъ долуш верг сингаттам болуш ву, сингаттам боцург рицкъ доцуш ву, кхечу агӀор сагатдойла ю цуьнан. Яъни массо а хьалахь, массо а хьелехь, бусулба нах болчохь, боцчохь а, ма-дарра аьлча, адам даим сингаттамехь го вайн бусулба нах. Амма АллахӀ Дала вайн тӀехӀоттийна долуш долу муьлхха а халонаш, уьш Дала шен шед ю аьлла, бусулба нах самабохуш цуьнца, оцу халонашца. Вай хьалхалера салафу салихь дикачу наха, яъни сахьабаш олуш ма-хиллара, Абу Айюб ал-Ансари, радияллаху анху, элчан сахьаби ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо олуш хилла иза, аьттонаш ца нисбина волу стаг халонаш могӀале нисвийр ву иза. Яъни, шен аьтто болчу хенахь, шен цхьа дика, тарлуш шен дика хӀума долчу хенахь стага, оцу хенахь цо и нисвалар шен дегӀ ца дахь, Дала цхьа хало тӀе а тесна, тӀаккха-м нисвийр ву иза аьлла. Яъни, халонца бен нислур вац, аьттонца нислуш вацахь. Иза вайга тахана кхаьчна долу халонаш, баланаш аьтто болчу хенахь хила тарлуш ду-кх тӀаккха. Вай вешан, Дала елла йолуш йолу фурса лела а ца йина, Дала хало тӀе а тесна, хьан хӀинца кхетал шайна. ТӀаккха а ца кхеташ хилча стаг, иза хьакъ ву кхин а боккха бала тӀебаре. نسأل الله العفو والعافية في الدنيا والآخرة. Цундела, хьадисехь вайн пайданаш хир бу шортта хьекъал долчун, само еш волчун. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: انطلق ثلاثة رهط ممن كان قبلكم حتى أووا المبيت إلى غار فدخلوه. Сийдолу элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, тахана вай санна Ӏаш болуш шаьш, шен берриг асхьабаш гондӀа а гулдина, оцу асхьабашка хьехар деш, и санна долу хьал шайна тӀехӀоьттича хӀун дан деза царна хоуьйтуш, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна цхьа дийцар дийцира. АллахӀ Дала динчу вахьюнах дара иза. Цхьа кхо стаг вахара боху элчано, Ӏалайхиссалам, шул хьалха баханчарах, яъни хьалхалера умматаш дара уьш. Оцу хьалха хилла болчу пайхамаршийн умматашах цхьа кхо стаг вахара, яъни лаьмнаш юккъехула дехьа бовлуш бара уьш, буьйсанна, яъни догӀанаш дуьйладелча оцу лаьмнашкахь, яъни шайн кӀелхьарбовла товжа меттиг лехира цара. آووا المبيت إلى غار فدخلوه. Цигахь цхьа хьегӀ лехна, оцу лам чохь цхьана хьегӀ гайрира царна, яъни пещера эр ду-кх вай кӀезиг. ТӀаккха ма хаьара вайн ламан Ӏадат шу ду, лаьмнашца догӀа хӀума йолаелча, такхарш йогӀу я Ӏовраш йогӀу, я цхьанхьа тасабелла лаьтта тӀулг чу кхета, дуккха бахьанаш ду-кх стагана лазар хила, тоха, и тӀулг кхета, лазо. Цундела и хьадарш мичара хилла ца хуу дера, оцу чу дахча кӀелхьардевр ду шаьш аьлла, цу чу бахара уьш аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. فانحدرت صخرة من الجبل فسدت عليهم الغار. Лакхара беана цхьа тӀулг тӀекхийтира царна, яъни церан арабовлийла дӀакъевлира оцу тӀулго. Оцу лам тӀера и чхьор чу а боьжна, церан арабовлийла дӀакъевлира цо. Яъни жима тӀулг бацара, и боккха цхьа лам кусок чу йоьжна санна даккха аьлла, уьш оцу бухахь болуш агӀо дӀакъевлира церан. Цу меттехь, яъни, хьал хьаьнга тера ду аьлча, хӀокху хьадисе вай ладоьгӀча, тахана бусулбачу нехан хьал ду иза, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхо стаг ваханера аьлла, цхьа тоба йийцина цигахь. Уьш ламан хьегӀа чу баханчу хенахь, Дала царна дӀакъевлира и тӀулг тӀе а баийтина. И тӀулг шашах боьжна бацара иза. Вай ма-аллара дуьйлалуш, АллахӀ Дала диттера гӀа шен омранца бен дожуьйтуш ца хилча, и тӀулг, яъни, маъмурун бихӀи. Дала шега омра дина боьжна бара иза. АллахӀ лаамца, АллахӀ хьикматца, царах масал хила, тӀаьхьадогӀучу вайна а масал хила, и хилла долуш долу дийцар элчанна а дийцина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо шен умматана хьехна долу. И тӀебоьжна болуш болчу тӀулга масал ду таханлера бусулбачу нехан хьал. Оцу гӀара чу дахана вай, и тӀулг тӀебоьжна вайна. Яъни оцуьнга маънави дуьйцу вай. Сингаттаме хилар масалца далийча. ХӀунда уьш кхо стаг бусулба нах бу, уьш хьалхалера умматехь хилла болу, Дела цхьаъ веш болуш. Уьш цу чу баханчу хенахь царна тӀебоьжна болу тӀулг, оцо хӀун хоуьйту вайна? Оцу кхаа стаге боккха сингаттам бар, дийна болуш каш чу боьхкина бу уьш. Шаьш цу чуьра арабевлларг хиларе са ца туьйсуш, яъни къематчу дийнахь бен. АллахӀ Дала хӀорамма хьадалочу дийнахь и лам дӀаса а теттина, цу чуьра къематан дийнахь арадохур ду шаьш, кхин цул дехьа, яъни арадовла хӀума дац шайна аьлла оцу чохь. Оцу хьолехь биснера уьш кхо стаг. ХӀунда аьлча тахана, хӀинца, хьалха, муьлххачу меттехь хьанна карор бу уьш, масала, гӀар хьеха чу вахана стаг, цу тӀе лам тӀера цхьа боккхачу хьор бевжа. И меттиг дӀакъовлаелла, цхьаммо дас я охкур бац уьш, я хӀинца, я хьалха, я лоьхур бац уьш, масане вайна лаьмнашкахь стаг, яъни таккхара шен Ӏинчахь. Оцу чохь шаьш дийна болуш бисча иза кхаа стага, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, церан дийцар дийцарехь, кхо стаг вара уьш ваханарг аьлла. Оцу кхо стаг, انطلق ثلاثة رهط, яъни انطلق боху дӀаиккхина вахара уьш, чехка боьлхуш бу уьш, яъни цхьана Делан некъехь дикачу хӀуманна боьлхуш бара уьш. Оцу кхаа стагана и тӀулг тӀебожар оцу хьолехь тахана вай а ду, тӀаккха бусалбанийн хьал ду. Царах и бала тӀебале хьалха дуьйна цхьа кечдина хӀума дара церан хӀоранне, яъни хьекъало тӀекхетадо-кх вай, и тӀулг тӀебоьжча, куьйгаш чу-чу дехкина, когаш чу-чу баьхкина, дуьххьара ваха ма ца хевшина уьш, и тӀулг дӀабаккха гӀертина уьш, арабовла гӀертина уьш, массо а агӀо хьаьвсина уьш, амма цхьанне агӀо шайна арабовла меттиг карор йоций, шаьш дог диллина бевлча, яъни цаьрца хий ду, юург ю шайн новкъа яьккхина. Шайн яар доцуш, я малар доцуш, оцу чохь, яъни, биснера уьш. Цу чохь бисинчу хенахь царах цхьамма элира, яъни, цкъаллиг вара цкъа кху чуьра арадевр дац вай, арахьа долчу хӀуманна я орца деана, я чоьхьара долу вай ницкъаца арадовла хӀума дац вайн кху чуьра. Вай хӀораммо АллахӀ Деле доӀа дина дехахь, АллахӀ Дала ша дӀа ца айахь, хӀара бала вайна тӀера дӀабер бац, элира цара. Оцу кеппара тахана бусалбачу нехан хьал, шайга кхаьчна йолу халонаш, баланаш, яъни массо а меттехь хьо дӀахьаьжча бусалбачу динехь, бусалба нах Ӏаш болчу меттехь фитнаш карадо вайна, доьхна хӀуманаш карадо вайна, яъни церан цкъа а дайшкахь ца хезна долу гӀиллакхаш, эшанаш карадо вайна, сингаттамаш карабо вайна. И ша мел долуш долу и хьал, и дӀадала лууш цхьа нах хилчахьа, вайн доккха масал ду иза, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашна дийца а дийцина, само яйтина долуш ду. ХӀун дара иза? ХӀораммо шен-шен Ӏамалшца деха деза вай Деле, элира цара. АллахӀ Деле деха деза вай, аш кӀелхьардахар. Тахана вайна юй и Ӏамалш Деле деха. Яъни, Далла тӀе вай болх билла, вай куьйгаш айбина Деле дехча, АллахӀа вайна жоп дала, вайна тӀера и бала дӀа а айббала. Хьалхарниг, масала, дуккха а вайна хезна иза, деца-ненаца дика хилар, кхидолу хьелаш. Амма и деца-ненаца дика хилар бохуш долу хьал, хӀокху меттехь, хӀинца хӀокху хьадисехь юьххьарца хьахийнарг ду иза. Хьалхарчо элира: «اللهم كان لي أبوان شيخان كبيران». Я АллахӀ, къена доккха дай-наний дара шена. Ша шура кхин юург охьайиллича ша, цкъа а оцу Делан-ненал хьалха доккхуш хӀумма дацара шен, боху оцу стага. Яъни, и да-нана массо а хӀуманал хьалха даьккхина дара шен. «لا أغبط قبلهما أهلا ولا مالا». Яъни, оцу Делан-ненал хьалха доккхуш я охӀла дацара сан, я даьхни дацара сан. Яъни, бохург ду, охӀла, цуьнан зуда, доьзал бу иза, мал аьлча, цуьнан лайш балахь, хи валахь, яъни, лайш, даьхни лоруш ду. ТӀаккха царна цхьанне, тӀаккха فضلا عن, яъни, шен дегӀал хьалха доккху цкъа охӀла, яъни, берашна, зудчунна, я ам хьалха къонахий стагарш, доьзалшна хьалха ма лала, яъни. Делахь хӀокху стага я ша, я шен доьзал, я цхьа а хӀума хьалха доккхуш вацара шен Делан-ненал. Яъни, да-нана уггаре дезачу хӀоттийна дара цо. Оцу дега, нена, цаьршинга хьожуш вара ша, цхьана дийнахьа шен бежанаш тӀехь я уьстагӀаш тӀехь ша ваханчохь хьевелла цо, ша лехна долуш долу хӀума гулдина ша хьавеача, шен да-нана наб кхетта карийра шена. ДоӀа деш ву ши куьг айбина АллахӀе. Я АллахӀ, АллахӀана дукха дика ма хаьа, цо доӀа дале дуьйна, цо йина Ӏамал. Делахь хӀара доьхуш ву, оцу кепара АллахӀ Дела шен лайшкара дезаш ву вай доӀа дар, вай хьастадалар, вай шега товжар, вай тоба дар, вай кхоллар Ӏалашо ша ерриге а шена Ӏибадат дайтар бен яцара. Яъни, «Ма халакътул джинна вал инса илла лияъбудун». АллахӀ Дала адам я джин кхоьллина дацара шена Ӏибадат дайта бен. Оцу ковнангахь, яъни кхолларшкахь, масса меттехь, стигалахь, лаьттахь, са долу хӀума акхар, тӀемаш дерг, доцург, текхаш ерг, хӀокху дуьненна мел йолуш йолу са долуш, доцуш йолу хӀума, екъна хӀума, лаьтташ ерг, дитта дерг, гӀа-буц, массо а хӀума АллахӀан тасбихь деш, Далла хастам беш ю, адам, джин доцург. Адам, джин ду АллахӀан Ӏеса дерг. Кхин ша мел йолуш долу хӀума Далла муьтӀахь йолуш, Далла Ӏибадат деш ю. Амма Дала къастийна Къуръан чохь хьахийнарг адам, джин дара, ша шу кхоьллина дацара шена Ӏибадат дайта бен. Иза адамо дитинчу хенахь, Дела цхьаъ вар, масала, и масъала тахана, хьо дӀа кӀорге кего ваьлча, цхьацца вай долчу хеза хьуна, Ӏакъида ма йийца, тавхьид ма дийца, цунах бала пайда бац, яъни, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 15 шар чохь, яъни, хьалхара 13 шо, цул тӀаьхьа хӀижрат дина Мадинате дӀавахана оцу шина шарахь, закат, хьаьж, джихӀад, кхидолу АллахӀ Дала тӀедехкина долуш долу хӀокху бусулба дин рукнаш, ахькамаш, уьш цхьаллиг цхьаъ Дала тӀедиллина дацара цуьнан оцул хьалхара йолу оцу 10, 15 шар чохь, 13 шар чохь, деккъа цӀена тавхьид дуьйцуш вехна Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза муӀзам, дукхах долуш долу, дукхах долуш долу бусулба динах йолуш йолу хан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дела цхьаъ варе кхойкхуш, тавхьиде кхойкхуш, нехан дегнаш цӀандеш, нах нисбан оцу хьола тӀехь къахьегна. Тахана вай хьаьвсича, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан дахаре, цуьнан сирате вай хьаьвсича, дукхах йолу хан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нах нисбарций, нахаца къахьоьгуш яьккхина. Тахана долуш долу муджтамаӀашкахь, муьлххачу обществе дӀавахча, таханчул ша эрча даьлла дацахь, кхин гӀоле дацара цигахь хьал, Макки чохь, масала, обществехь долу хьал эр ду-кх вай, зина дарехь, молуш хиларехь, вовшийн стаг вийрехь, хӀума лачкъарехь, пуьчаш биттар, харцо, яъни гӀо мел долу хӀуманаш дукха дара-кх. Хьо дуьнен тӀехь ша цхьаъ бен воцуш волавелла вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Элча. Ша цхьаъ бен воцуш. Тахана, алхьамдулиллахӀ, бусулба нах бу дуьнен тӀехь шортта бу, 1 миллиард, ах миллиард бусулба нах бу, олий дийца доккху вай. И дерриге гӀовш тоьхча, яъни ша мел долу таханлера уммат гӀовш тоьхча, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, волчу хенахь я цуьнан цхьана сахьабичун майх кхочуш ма дац вай хӀинца, яъни, эр-м ду вай иштта, вуьшта аьлла. Амма сийдолу Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дуккха хьадисашкахь билгал а дина иза. Вай цаьрга тера хиллехьара, вайга кхаьчна долу хьал кхаьчна а хир дацара уммате. Уггаре хьалха Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сирате вай хьаьвсича, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхетам тӀехь, Ӏилман тӀехь, дин тӀехь, муха хиъна шен сахьабаш, муха даржийна цара бусулба дин, вайна и девзаш доцуша, вай хьалха-хьалхара бахьанаш хьалоцуш ца хилча, АллахӀ Дала оцу хӀуманна хӀиттийна шен законаш ду, яъни АллахӀан сунанаш олу царах, сунанул илахӀийя ду иза. АллахӀа шен сунанаш царний бен, яъни, «Лан таджида ли суннатиллахӀи табдила». АллахӀан суннат цкъа а хийцалуш дац. Яъни, АллахӀа хӀоттийна оцу хӀуманна закон ду, и закон цкъа а хийцалур долуш дац. Яъни, ахь хӀара дича хӀара хуьлу, и дича и хуьлу бохуш, Дала хӀиттийна долу хӀуманаш. ХӀан-хӀа, и ца дича соьга хӀара хир ду боху, хӀаза мухьалун бал далал. Яъни, цкъа а хир дац иза, тилар ду иза. Хьуна муьлххачу некъа тӀехула хьо водахь, АллахӀ Дала сийдолу элчане, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьлларг ду иза: «Я Мухьаммад, и дерриг адамаш, халкъаш вовшах а кхетта, шена тӀедахка гӀерташ, яъни АллахӀана тӀе некъ беш, Далла тӀе некъ бар хӀун ду? Дела реза ван гӀертар, Далла Ӏибадат дар, Дала бохучунна тӀаьхьа ву со бохуш лелар стаг, цхьанне шен халкъера ша къобалдийр долуш ма дац, я Мухьаммад, хьуна тӀаьхьа хӀиттина уьш бахкалц». Яъни оцо гойту вайна элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан некъах, цуьнан манхӀажах вай дагӀалц, яъни АллахӀана лууш долу Ӏибадат цунах хир доций, суннатца дацахь. АллахӀ декъал вара, дуьнен чохь ирсе хилар стагана, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан манхӀаж, цуьнан некъа тӀе вахарца бен, цхьанне агӀо кӀелхьардовлар яц вайн. Цундела элчан дахаре вай хьаьвсича, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цо хьакхайкхийна долуш долу бусулба дин 23 шарахь, сийдолу элча ву иза, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тахана вай санна долчу наха охьа а хиъна, масийтта шерашкахь Ӏама а дина, И Ӏамийначул тӀаьхьа вай кхетам серлабаьлча, уггар лакха кхетаме вай кхаьччу хенахь, Ӏилман цхьана мархьалате вай кхаьччу хенахь, вай цхьа дийна киншка язъял, жайна яздал вай вовшахтаса дезаш, дийца дезаш долу, нах кхето дезаш долу къамел Элчано шина дашца а олуш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И санна говза къамел долуш, и санна чулацам болуш къамел долуш саг цкъа а хилла вац хӀокху дуьнен тӀехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела аьлла Элчано, Ӏалайхиссалам, ша веана ву дош доцца аларца чулацам боккха болуш. Яъни кхиболу Ӏарбоша шиӀранашкахь, яъни шайн поэзехь, Ӏуьйранна дӀахӀиттина сарралц базарахь нахана шиӀраш йоьшуш шаӀирш болу хан ма ю иза, уггар чӀогӀа шаӀирш, яъни поэташ болу хан. Оццул дукха къамел деш, церан дийца дезаш долу нахе хӀума Элчано, Ӏалайхиссалам, воьдуш лаьтташехь ши дош олий кхетабора нах. Шина дашца, кхаа дашца доцца хьадисаш, яъни хьадисаш вукхул даккхий ца хуьлуш. Шина дашца, кхаа дашца хьадис, хӀинца вайн хӀара дийцина долу хьадис, и телха могӀа бен бац, амма адамийн дахарехь умматана йоккха намузаж, яъни дӀадахана некъ, образец ю иза. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оццул дукха дийцина долуш долу дин тахана бусулбачу нехан общий кхетам муха хуьлу? Цхьаболуша оцу бусулба динах, яъни бусулба дин ла ятаджазза, декъаделла дац шорта. Чохь декъош ду шорта, но делахь дерриге цхьа дин ду иза. Цхьаберш хӀара хилчий бен бусулбачу нахана толам, аьтто хир бац аьлла, цхьа хӀума хьа а даьккхина, цул тӀаьхьа бу вуьш, хӀан-хӀа, хӀокхунца бен хир дац, вуьш вукхунна. ХӀара бусулба дин вовшах а даьккхина, хӀора ша тӀехь волу хӀума нийса ду бохуш. Амма ша аслан и дерриге дара и бусулба дин. Ша дерриге массо а хӀума дезаш долуш. Тахана вайга бусулбачу нахе кхаьчна долу хьал хӀора дийнахь оьшуш хӀунда хета цхьайолчу меттехь бусулбачу нехан хьал оьшуш, бусулбачу нехан цхьа а мах боцуш, цхьаннехьа ваха а ва, вай мел дукха къамел дичи, хьайн кехат эцна хьо араваьлча, хьан бусулба цӀе хилчи хьо ваха ва вуьтуш ца хилча, цхьана пачхьалкх чохь. Маьрша лелуьйтуш массанхьа гӀо нах, бусулба нах, дӀо тахана карор ду хьуна новосташ чохь, сайташ чохь. Бусулба стеган цӀе яра аьлла, цхьа боьха хӀума, но дӀадахана цхьа боьха дерг дича, мусульманин такой-то сделал бохуш. Цкъаллиг вара цкъа маньякаш гучубевллачунна хезий цхьана а сайт чохь христианин ву хӀара маньяк олий. Ца олу дера, динан Ӏайба еш яц. Бусулба цӀе хьан ялахь, муджаррад бусулба пачхьалкхера и стаг валахь, и мел боьха стаг валахь, бусулба дино деш санна даржош. Яъни хӀун ду, кху динах чам баккха гӀерташ. Делахь цара уьш мел чӀогӀа гӀиртичи, АллахӀ Дала шен дин дӀакхачош ду, уьш дуьхьал мел гӀирти, иман диллар садолуш ду. Делахь бусулбачу нехан общий вай хьалаьцча хьал тишдалар хӀун ду? АллахӀа бохуш долчу хӀуманна тӀера дӀашаршар, тахана оцу кхаа стеган хьоле дирзина вай. Яъни оцу кхаа стеган хьоле бохург ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу кхаа стеган хьолехула билгалдина вайн кӀелхьардовлар мичахь ду. Яъни и тӀулг тӀебоьжна вайна хӀинца. И тӀулг хӀинца хӀун дина дӀабаккха беза? Яъни и тӀулг тӀе а кхетта, оцу гӀар чохь дисча санна дийна долуш кешнаш чу доьхкина ду вай тахана. ХӀара хьал вайна тӀера дӀа а ца долуш, лийр дуй вай? Масала, оцу кхаа стага дуьххьара цкъа дог ма диллинера шаьш оцу чуьра арабовларх. Цкъа а чуьра аравалар хир дац аьлла, дог диллина охьахевшина бара уьш, я яа ам ца юуш шайгахь йолуш йолу, я хи а ца молуш шайгахь долуш долу. ХӀунда и хи мелахь церан дахар дахлур ду, и дах мел дели, эрча дер долуш ду церан дахар. ХӀунда аьлча ахь хи моьлуш, яа ам юуш, и кхий вахлахь, масийтта дене а вер ву иза, цунна и шен Ӏожалле хьоьжуш охьа а хиъна вехачул, яа ца юуш тахана хьалхе цхьа де хьалха велла дӀавалар, яъни гӀоле долуш ма дара, тахана уммат хьал ду эццахь кхаьчча. Сиха цхьа де хьалха дуьнен чуьра дӀаваьлча гӀоле хир дара, кхин доккханиг тӀедале бохуш, оцу хьоле кхаьчча доьлхуш. Иза эцу хьолехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина долуш долу дийцар, просто асхьабашна кхин тховса дийца хӀума дац аьлла, хабар дийцина, дӀабахийта дийцинера цо. Я просто церан самукъадаккхархьама, хьан ма хаза хӀума дара иза аьлла, вай цхьа кино хьовсуш санна, цаьрга цхьа хьовса а хьовсина, самукъадаьлла дӀабахийта дийцинера, хӀан-хӀа. Царна Элчано, Ӏалайхиссалам, дийцинера иза, вайга и хьа а кхачо, къематде даллалц цунах шарӀ хуьлуш. Иза хьалхарчо хӀун бохура: «Я АллахӀ, шен дай-наний дара къений долуш. Царна и юург, царал хьалха яьккхина цхьанне луш яцара шен», яъни шен да-нана мел лакхарчу хьоле хӀоттийна дара оцу стага. Дика стаг ву-кх иза. Яъни, ша уьстагӀий бежнаш тӀехь а вахана, цига ша лелашехь, буьйса тӀех а яьлла, и шиъ дӀадижинчу кхечира ша. Шена ца лиира тӀаккха, я и шена мала, я шен доьзална яа, я шен лайшна яа, иза ша кечйина йолуш йолу хӀума шура елахь, кхелахь юург. Иза хьа а эцна, иша карахь лаьтташ йолуш, Уьш самабовллалц Ӏийра ша. Цо дина долуш долчу хӀуманна Ӏамал цуьнан доккха хилар хӀун ду, са хиллалц лаьттира ша и карахь йолуш, и пхьегӀа карахь йолуш. СубхьаналлахӀ, и дӀавижинехь, цуьнга бехк баккха гӀерташ мила вара цигахь? Кхана Ӏуьйранна самабевлчахьана хьавогӀур ву со, я ламазан Ӏуьйранна хьала ма гӀаьттинехь аьлла, и охьайиллина дӀавижинехьара, цуьнга бехк баккха цхьа а ма вац, и шиъ дижина ду, я цуьнга хьоьжуш нехан дуьхьа деш а дац вай. ШолгӀа делахь, масала, охьахиънехьара, и кад охьа а биллина, уьш самабовллалц, тӀаккха а яра цуьнан и хаза Ӏамал. Яъни, и кӀегар хиъна Ӏийнехьара, цуьнга баккха бехк ма базара, охьахиъна Ӏан йиш ма яра цуьнан. ХӀан-хӀа, лаьтташ вара иза. ХӀунда цуьнан Ӏадат ма дара цо, ша хьан ма элира. Цхьанне де шен доьзална я даьхнина и шен рицкъ хьалхадаккхар дезаш вацара ша Делан ненал аьлла. Цуьнан латтар хӀун ду, АллахӀан Ӏибадат деш лаьтташ ву иза. Просто так дӀа а хӀоьттина латтар дац, цунна хаьа и шен ният. АллахӀан дуьхьа ша кхобуш дуй шен да-нана. Оцо вайна хӀун гойту? Стаг ша дина долуш долу хӀума, ша деш долу ният и чекхдоккхуш хилар гойту цо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабаш Ӏамош вара оцу хӀуманна тӀехь. Цундела и сахьабаш муха бара, радияллаху Ӏанхум, цара багара хьааьлла долуш долу дош эрна олуш бацара уьш, цкъаллиг вара цхьа а сахьаби. Цара и багара дӀааьллачул тӀаьхьа и кхочушдиний бен ваха ховшуш бацара уьш цкъа а. Яъни и санна долу хьадисаш царна церан гӀиллакхаш чӀагӀдеш вара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Изан оцу асхьабаш, царна тӀаьхьа богӀучара кхиийна йолуш йолу джилаш, и поколенеш эр ду-кх вай, тӀаьхьенаш муха яра. Масала, вай аимматаш хьалаьцча, вай хьалхалера имамаш, Ӏелимнах, Ахьмад бин Хьанбал, рахьимахуллахӀ, ша Ӏилма лаха воьдучу хенахь, Йемене, Багдадера дуьйна Йемене ша Ӏилма лаха воьдуш цхьана шайхана тӀе, цуьнгара хьадисаш Ӏамо, Ӏилма Ӏамо воьдуш новкъа велира, аьлла, и дийцар дийцина Яхьъя бин МаӀин олуш волу цуьнан заманан Ӏелам стаг ву, рахьимахумуллахӀ. Шаьш Йемене доьлхуш дара, дӀавоьдуш, яъни Багдадера Йемене воьдуш хилча, оцу юккъехь Хьаьж-цӀа а ма ду, яъни СаӀудил хӀинца йолуш йолу эццахь боьлхийла ма яц иза. Оцу Хьиджаз йолу чекхбовлуш хьаьж дан ваханера шаьш. Яъни беха некъ ма бу тахана, вай санна цхьана дийнахь дӀабахалуш бац уьш, беттанашкахь, беттанашкахь говраш, вирш тӀехь гӀаш, дуккха беха некъаш ду церан ладийгӀаш. Ӏилма лаха воьдуш шаьш дӀавоьдуш новкъахь, Хьаьжи-цӀа кхаьччу хенахь, цигахь шаьш Ӏилма Ӏамо воьдуш волу шайх цигахь карийра шаьшшинна, боху Яхьъя бин МаӀинас. Оцу ХьаьжцӀахь каравина шена хазахетта и шайх цигахь гина, цуьнга салам-маршалла хаьттина. Шаьш хьоьгара дарс эца ша, шуьца кхин накъост хьуна тӀе ван мегар дуй аьлла, цуьнца барт а бина, хьахьада хьавеара ша, боху Яхьъя бин МаӀинас, рахьимахуллахӀ, Ахьмад бин Хьанбал волчу. Я Ахьмад, кхаъ бу хьоьга. ХӀун бу и кхаъ? Оцу Яманера шайх вайшиъ новкъа ваьлла воьдуш волу, хӀинца мел дукха дӀаваха везаш ву шиъ ХьаьжцӀера дӀа Ямане. Цига вайшинна дӀаваха а ца хеташ, Дала хьавалий-кх и кхузза. Кхузахь карий шена и шайх, цуьнгара хӀинца хӀокху Ӏилма хьа а эцна, юха вахча вели вайшиъ, некъ чу биси вайшинна. Вайшинна ца хаьа шена, шен некъ чу ца бисна. Ша чохь волуш, ша цӀера аравалале, АллахӀана ваӀда дина вара ша Яманера Ӏилма Ӏамо воьду аьлла. И кхузе хьа а веана, и мел дукха и Ӏахь, и цӀа ваххалц, ша Ямане а вахана, цигахь бен Ӏилма цуьнгара оьцур долуш дац аьлла даьлла ша иза. Ахьмад бин Хьанбал, рахьимахуллахӀ. ТӀаккха и муха нах бу уьш, и муха къонахий хилла уьш, яъни, эццахь Ӏилма хьа а эцна дӀавахчий, цуьнга ала хӀума ма дац цхьанне, яъни, кхузахь ма ву и шайх, цо цига вахчий хьоьхур дерг хӀокху хьоьхур долуш ма ду цунна. ХӀан-хӀа, бах цо. Ша АллахӀана ваӀда ма йинера, ният дина араваьлла ву ша. АллахӀана ваӀда а йина, я АллахӀ, со Ямане а вахана, оцу стагаца Ӏилма Ӏамийна хьавогӀур ву бах, хӀинца новкъа юккъехь и карийнера аьлла, хӀан-хӀа, я АллахӀ, ният хийцаделли цхьа дика, ахь хьавалийра, хӀан-хӀа, иштта дац цунна. Цунна ният Ямане воьду аьлла ду, ша цига а вахана бен Ӏамор дац аьлла. Цигахь цуьнгара цхьа а хӀума хьа а ца ийцира цо. И шайх цӀа а вахийтина Ямане, юхане, Ямане цуьнца дӀа а вахана, цигахь Ӏилма Ӏамийра цо, рахьимахуллахӀ. Цигахь и Ӏилма Ӏамочу хенахь, и Ӏилма Ӏамош цхьа хан шайн дӀаяьлча, Яхьъя бин МаӀинас боху, оцу Ахьмад бин Хьанбал рицкъ кхачийнера цигахь шен, цига даьхьна долуш долу ахча, рицкъ, шен новкъа яьккхина баккхал хӀума. Уьш шега кхача а йина, ахча дӀадаьллера цунна. И дӀадаьллачу хенахь, шайна массарна хиира цуьнгахь цхьа а хӀума доций, ша дисний цунна, яъни дерриг цунна кхачийна. Шаьш хӀораммо а накъостий цуьнца болчара ахча кховдийча, рицкъ кховдийча, цхьаьнггера хьа ца ийцира цо. Цхьанне стагера шена делларг хьа ца ийцира. ХӀан-хӀа, ша АллахӀан дуьхьа ният дина, шен цхьа ният долуш веана ву ша, шуьгара цхьаьнггера оьцур дац. Шаьш хьуна хӀара луш дац тӀаккха, хьо цӀа вахча юхалург хьаэца аьлча, юхалург ца оьшу шена. Яъни оццул шен хьал доллушехь цигахь болх а беш, буьйсанна воьдий, бепиг даттахь, кхидахь, и белхаш а беш, цунах гулдина долчу хӀуманах Ӏуьйранна шен ризкъа, яъни ризкъ харжа а еш, Ӏилма а Ӏамийна ву Ахьмад бин Хьанбал. Уьш муха нах бара аьлча, и Яхьъя бин МаӀин, цуьнца хилла волу и цуьнан накъост, цуьнан дас веллачу хенахь, яъни цунах буха дисина мирас оцу кӀантана, оцу Яхьъя бин МаӀинан дитина долуш долу ахча, 1000, 500 эзар яьлла. Яъни таханлера ахчанца муха ду, 1000, 1000, тысяча раз тысяча, миллион ду-кх. 1 500 000 дато ахча дитинера цунна. 1 500 000. Таханлера ахчане дилча, 5-6 миллион доллар хир ду. Оццул долуш долу ахча дитина дас шен кӀантана, оцу Яхьъя бин МаӀинан, яъни веллачу цунах дисина ду и дех. Яхьъя бин МаӀин хьакхиъначу хенахь, цо Ӏилма лоьхуш, Делан некъахь харжъеш, воккха хиллачу хенахь тӀе цхьа коч хийца, шолгӀа хийца коч йоцуш къийвеллера иза. Яъни Делан некъахь харжъеш оцу ахчанца. И нах бара уьш, яъни оцу дикачу нехан тӀаьхье ю иза. И шорта ахча дитина волу да дика хилча, оцу Ахьмад бин Хьанбал да дика хилча, масала, хӀинца вай хӀокхахь хӀокху хьадисехь вуьйцуш волу стаг, и дика стаг хӀунда ву, цуьнан да-нана а хиллера дика. Мужаррад хӀокху хьадисо, яъни оцу дений, нанний кад эцна лаьтташ, са хиллалц лаьтташ ву и стаг, церан нийяташ чӀогӀа ду. Ша оцу дений-нений шура малийтиний бен охьахууш вацара боху цо, иза цунна ца лиънера-кх, и шиъ дӀадижинера аьлла охьахаа. Са хиллалц лаьттира иза, кад карахь болуш. ТӀаккха боху цо: «Я АллахӀ, ша и динарг далахь, хӀинца цо дина долуш долу Ӏамалалла, цуьнан царна мел чӀогӀа догӀуш ду цуьнан ихлас хиларе, Далла хьаставаларе. Я АллахӀ, и ас хьан дуьхьа дина хиллехь, дӀаайбахьа тхуна тӀера хӀара бала». СубхьаналлахӀ, юха и стаг, цуьнан дикалла, цо дина долуш долчу хӀуманалла чӀогӀа ду-кх цуьнан нийят хилар. ХӀунда, я АллахӀ, хьан дуьхьа и динехь бохуш долу цуьнан шеко хилар хӀун ду? АллахӀа шегара и къобал дина, и ца дина. Оцунах доьзна ма ду вай дуккха хӀума, тахана вайн цхьаволчун моьтту ша цхьа хӀума дича, ша цхьа доккха хӀума дича, масала, иза всё, халас, чекхдаьлла, Дала къобал дина аьлла. Хьанна хаьа и къобал дина а, ца дина а? Дала хьоьгара и къобал дан ихлас хила дезаш ма ду, амма хьан нийят цӀена ду, дац а, хьуна хьайначул дика и цхьанне а хаа йиш яц. Иза оцу стаго, я АллахӀ, шен да-нана, цуьнан ларар, цо бина болуш болу болх, и бахьанехь ша динарг хьайн дуьхьа далахь, дӀаайбахьа тхуна тӀера хӀара бала аьлча, элчано боху, Ӏалайхиссалам, и тӀулг дӀахилира царна тӀера цхьа кӀеззиг, чу серло кхеташ. Но берриг дӀа ца баьлла иза, ара ца бовлабелла уьш. Ткъа оцу хьадис, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доцца и аларх оцунна кхетамо вайна хӀун гойту? Цара къахьегний юха арабовла гӀерташ, чу серло кхаьчча хьовсур ма буй уьш, Ӏуьрг даккхалой, кхин арабовлалой, къахьегна цара, ницкъ бацара церан арабовла. АллахӀ Дала шен омранца тӀебожийна тӀулг бара иза. Иза оцу стаго гайтина долу масал хӀун ду, шега кхаьчна долчу хӀумангахь Далла муьтӀахь хиларехь мел доккха хӀума динера цо, деца-ненаца цуьнан болу лерам. Тахана элчано, Ӏалайхиссалам, вайн умматана Ӏамийнера-кх цо: дайшца, наношца шу дика хиллалц, и хьал шу та ца делча, уммат хьал оьшург хилар, и тӀулг тӀебожар, яъни бахьана. Тахана вай кхаьчна долуш долу баланаш дукхах болу нах, деца-ненаца вайна моьтту иза, царна яа хӀума латтийчхьана дерг ду. Оцу стага хьоле вай диссалц, яъни и кад лаьцна, са хиллалц лаьттача, вай мел лаьттина да-нана самадаккха а ца лиъна цуьнан и шиъ. Яъни, я шолгӀачу дийнахь бехкаш ца даьхна, шу шиъ хьалхе дӀа хӀунда дижинера а ца боху цо. И шиъ хьеделча, и наб кхетта дуккха а Ӏийча, я шен бераш самадевлла уьш доьлхуш хилча, царнел реза а вац иза. Эцу шен дайний, нанний бен. Ӏибадатехь са хиллалц лаьттина иза. Тахана вай лаьттий са хиллалц АллахӀан сужудехь, масала, мила ву вайх тахана са хиллалц сужудехь лаьттина, цул тӀаьхьа Деле доӀа дина дуьйцуш ду хӀора бусулбачу наха, бусулбачу нехан лазамаш. Масса меттехь вай вовшахкхетча бусулбачу наха вай юкъара лазам буьйцу, иштта ду, вуьшта ду, хала ду вайна, ницкъ хилла вайна. Амма хӀора дуьйцуш мел волуш волу бусулба стаг валахьара, буса са хиллалц и стаг санна лаьтташ, Ӏибадатехь, ламазехь лаьтташ, обязательно кад эцна лаьтташ ца хилча, ши куьг айбина Деле доӀа деш латтийш ма ю, Ӏибадат ма дуй. И стаг кад эцна латтар декъа цӀена дений, нанний аьлла лаьтташ ма вацара, и хиллехьара цо кад охьабиллина дӀавижина хила магара, кхана царна и малийчхьана ваьлла ма ву иза. Цунна хаьара шен нийят, АллахӀан дуьхьа ша лаьтташ вуй. АллахӀ Дала кечвина кӀант а вара иза дикачу ден-ненан. ХӀунда аьлча дикачу ден-ненан тӀаьхье АллахӀ Дала дика еш ю даимна. Тахана вай дика хилахь, вай хьал хийцадала гӀортахь, Вай ваьш догӀмашкахь нислахь, АллахӀ Дала вай тӀаьхье йийр ю иштта гӀолечарах. Амма гӀоле берш баьхкичи, АллахӀ Дала цкъа а сийсаз бийр бац гӀоле берш. ХӀунда вай тахана дай-наний дика хиларца тӀаьхье дика хилар хӀун ду? Масала, хӀара хьехам ма беккъа къонахашка, стегаршка бац, хӀара хьехам дӀакхочур болу, дӀахезар болу бусулба йижаршка а бу иза. ХӀунда аьлча и стаг эццахь кад эцна са хиллалц да-нана лардеш латтар, Ӏибадатехь латтар, и санна зударшна а тӀедогӀуш ду иза. Яъни зударий умматах дӀа а къастийна тегарий ма бац, уммат дерриг тегарий, зударий бу, бераш, воккху, ша верриг ду уммат. Иза хӀоранна, стаганна, зудчунна тӀехь дерг ду и, шен ламаз нисдар, Делаца йолу юкъаметтиг нисъяр. Цундела вай хьалхалера салафу-салихь шу олуш хилла. Шайга цхьамма бала кхаьчча, цхьа стаг шайна бале ваьлча, я чу воьлча, шайна йиттича, я цхьамма ван веана шена цхьа хӀума ягийча, цхьа хало шена йича, я хӀума лачкъийча, масане ду уьш, яъни зуламе валар стаг. Цхьаъ шена зуламе ваьлча, цара алар: «Валлахи, хьо зуламе вуй ма хаьа тхуна, но хьо тхуна тӀетеснарг и зуламе ма вац». Яъни оха диннарг бахьана долуш хуьлуш дора тхуна. Яъни хӀоранне вай баланаш, вай къинош, вай деш долу зуламаш, къинош ду и дерриге Дала тӀетеснарг. Делла, АллахӀ Дала Ӏазап ду и делла. ХӀунда аьлча гӀо нах, сий доцу нах, кӀиллой, Дала цаьрга куьг хӀунда луш ду, маца луш ду и куьг? Делан сунанаш ма ду уьш. АллахӀ Дала и хьакъ долуш долу, и хӀума дӀадахьа хьакъ долуш болу бусулбачу наха шайн дин дӀа ма ца даьхьнехь, царах уггар сийсаз болу нах тӀеховшур бу ша царна коьрта. Я цаьрга уьш дӀа а бахалур боцуш коьртера. Яъни коьртера бохург ду, хьуна тӀехиъна цхьа хьаькам ву хьан коьртехь, хьо воцчу юьртахь. Цо хьуна шен дезаш ю. Яъни кхин болу бусулба нах берриш хьоьжуш бу, я хьуна деш гӀо дац цхьаммо, я дашца а дац, я маттаца а дац, я ойланца а дац. Цхьаъ дацахьара хьийзор вацара хьо аьлла. И ду массарна коьртачу. Цхьаъ ду цуьнгахь. ХӀун ду иза цуьнгахь дерг? Дела цхьаъ вар ду-кх, бусулба хилар ду-кх. Яъни оцу хӀумано бен хьийзош воцуш. Ай хьийзор хӀун ду? Адамаша деш долу къинош, яъни ахь цхьамма динера аьлла дац, хьоьгахь хьайкъа ду, долчуьнгахь важа ду, вукхунгахь шен ду, хӀара мотт эладита лелош ву, дориг пуьчаш буьтуш ву, хӀара цхьаъ ямарт ву, важа хьарам рицкъ дууш ву, важа боьха дерг лелош ву, важа зина деш ву, важа хӀума лачкъош ву, важа и деллаш долчу хӀуманна бала боцуш Ӏаш ву, иза бала боцуш Ӏар ма дуй царах цхьа къа. Яъни, цунна мегаш ду и, дика хӀума даржош вац иза, я вониг ма де олуш вац иза. АллахӀ Дала бану Исраилашна ша неӀалт олучу хенахь, уьш хиллера ма боху Дала Къуръан чохь, диканиг де олуш боцуш, вон, яъни диканиг де олуш бацара уьш шайна юкъахь. Вон долу хӀума гича, и ма де ца алара цара. И бахьана долуш неӀалт элира ша къоманна. Иза вай тахана нахе диканиг де олуш ца хилахь, я вониг ма де олуш ца хилахь, АллахӀ Дала тӀаккха и меттиге Ӏазап тӀедоссадо цо. Яъни и Ӏазап кхечарна хӀунда дац, ойла ма йой бусулбачу наха. ХӀан, бусулба нах бу массанхьа хьийзош, керста нах дика ма Ӏа, Ӏа дуьнен чохь. Дала хӀара дуьне бусулбачарна, керстачарна цхьатера дӀаделла ма дара. А бусулбачу наха и тӀе маца таӀош ду, АллахӀана лаьа бусулба болуш болу нах самабовла. Вай дӀо дуьйлалуш ма-аллара, аьттоно уьш ца нисбо, нислуш бац уьш шайн аьтто хилча. Дала хало тӀе а тесна нисбеш бу. ТӀаккха а уьш нисбуш бацахь, уьш дуьненан, эхартан Ӏазапана хьакъ хуьлуш ма ву. Цхьа а хӀуманно нисвеш воцуш волу стаг, цхьа а хӀуманна Далла тӀе вогӀуш, тоба деш воцуш волу стаг. Оцу стаго дина долуш долу хӀума да-нана хьокъехь, масала, и да-нана дика хилара, цаьршимма дина долу доӀа дара и шолгӀа оцу кӀантана. Яъни, хьадисехь вайна хьа ца дийцарх, цхьа а шеко яц, и ши шура дӀа а мел юхане дӀадижина ма дац и цуьнан да-нана. Царна гина шайн кӀант, яъни, са хиллалц лаьтташ, шайн кӀант дика кӀант хилар. Цаьршимма масане доӀа дина хир ду цунна: «Я АллахӀ, хӀара сингаттамах хьалха ваккхахь, вон долчух хьалха ваккхахь». Элчано, Ӏалайхиссалам, шен кхечу хьадисехь ма аьлла: «Уггар Дала сиха жоп луш долу хӀума дас-нанас шен беран дина доӀа ду», аьлла. Цундела сардам болларх ларлолаш берана. Беран ахь дас-нанас буллуш болу сардам доӀа а ду шуна, доӀа ма ду иза. Ахь цуьнан сардам боьлчи, хьо дуьнен чуьра дӀавалале хьуна и газ вуьсур вац хьуна ахь цуьнан аьлларг. Яъни доӀа а дина ахь цуьнан. Цундела сардамах ларлолаш аьлла. Цундела бусулбачу нехан хьал хӀун ду? Тахана сардамаш духкуш, вовше коьрта хӀума ечу беран, цхьа а цунна дика хӀума хьоьхуш долчу хьалакхиийчи, АллахӀ Дала хьан доӀанаш кхочушдан ма мега, дас-нанас дина доӀа кхочуш хуьлуш ма ду. Я вай цунна беркатца доӀа до: «Я АллахӀ, нисве ахь хӀара доьзалхо», аьлла. «Я АллахӀ, кхунна вон дерг ма гайтахь», аьлла, ахь дина долуш долу дика доӀа АллахӀ Дала даим жоп луш долу хӀума ду иза. И да-нана дика а долуш, Дала кхиийна вара царна и кӀант тӀаьхье иштта. ХӀунда аьлча, масала, вай Ӏабдуллахь ибнул Мубарак, рахьимахуллахь, табиӀинашх волу воккха имам ву иза, Ӏелам стаг. Воккха хир волуш волу Ӏелам стаг ву и мухьаддисинашха, хаза нехан санна дукха хӀокху ислам динан пайда бина вайна тахана хьакхаьчна долу хьадисаш цӀандеш, цунах даӀиф дерг, хьадис сахьихь дерг уьш билгал а дохуш, аимматаш хилла волу, бал лам санна хир волу Ӏелам стаг ву и, рахьимахуллахӀ. Ша заман чохь, ша лелачу меттехь, яъни ша хьалхаваьллий бай, цхьанни меттехь гӀазот дитина а воцуш, ша волчу меттехь, и волчохь цуьнга хаьттиний бай фатва оьцуш долчу Ӏелам стаг вара иза, Делан некъахь дерриг шен дахар дӀаделла волуш волу имам ву иза, рахьимахуллахӀ. И имам Ӏабдуллахь ибн ал-Мубарак, цуьнан дай-наной муха хилла ду? Яъни, дайх-ненах хуьлуш ма ю тӀаьхье, я вайн догӀу дуьйцуш хезна долу Фаррух дийцар, цуьнан кӀант РабиӀ муха кхиийна Дала. Я хӀара Ибн ал-Мубарак цуьнан да, яъни, цуьнан да Индера хилла, яъни, Инди махкара хилла ву цуьнан да. Жима стаг волуш, бусалба Дела цхьаъ веш стаг хилла, йолах, нехан бешахь болх беш стаг хилла иза. Руманаш, яъни гранаташ кхиош. Оцу тӀехь уьш кходуш, уьш лелош, и руманаш, уьш юхкуш, цунна гӀо деш, яъни граната олу вай юуш йолу. Уьш лелош болх беш волуш, и беша да цхьана дийнахь, цхьа дуккха хан дӀаяханчу хенахь, и цу бешахь болх беш волуш. Цхьана дийнахь элира оцу беша дас, болхаш беш волуш волу Мубаракке, Ибнул Мубарак ма ву хӀара, Ӏабдуллахь ибнул Мубарак. Оцу Мубарак, оцу Ӏабдуллахь вай вуьйцуш волу имам да ву иза, жима волуш. Шена цхьа руманаш яхьа яа аьлла, вукхо хьа а яьхна диттера, шуьна чохь руманаш хьаеара оцу стагана, яъни гранаташ. Цхьаъ йохийра, аьргера иза, шиъ йохийра, аьргера, кхоъ йохийра, аьргера. Мархо шайша аьрганаш ма еана шена, хилларг я ца мега, шена йовзам ца йовзуш, хилларш, ца хилларш. Вай ахьа кхуза болх бен мел зама ю, мел дуккха хан ю ахьа шен бешахь болх беш волу, уьш хьайохуш, даим царна хи дуьллуш верг хьо ву, уьш кхиош, хедош, кходуш, юхкуш. Даим хьо вац шен болх беш верг. Вон ма делахь ша цкъа а йиъна яц иза. Яъни, оцу тӀера цхьа руман цкъа а йиъна яц, дийна бошмаш ма ю уьш. Вай, тӀаккха кхунна хӀун мотт деза, яъни, ца езаш хир ву-кх тӀаккха цкъа а йиъна яц. Яъни, еза ца еза хьуна аьлла, хӀунда ца йиъна? Валлахи, даимна оцу стом муха чам бу те бохуш, цуьнга са а тийсинера ша, еза а еза, и эца, яъни, беш болчу балхах кхин хӀума хьалха дийлар ша, и эца таро яцара ша. СубхьаналлахӀ! И бошмаш юьззина ма ю уьш охьа а евзаш, хьа а эцна яа а мегаш. Яъни, тӀаккха ахь хьа а эцна яа ца йиъний, цкъа а эцна йолуш мел ю уьш цигахь, мел дукха ю уьш. Ахь шега цкъа а яа аьлла а дацара, еха ша юхур яцара. СубхьаналлахӀ! Ша мацалла леш хилча, еха реза вац иза цхьаьнгге хӀумма. Амма шега ахь яа бохуш ца хилча, нехан хӀума цкъа а юур йолуш вац. Уьш яхь меттиг болуш дукха хилча. Цхьа де, ши де, бутт, ши шо дац цо цигахь белхаш беш, дуккха а зама хилла цо. Иза оцу стагана хиира дика къонах вуй. Цо, валлахи, хьо санна тешаме волуш волу къонах шена гина а ма вац шен заман. Яъни, тешаме волуш нах шорта болу зама ю и делахь, цо иштта аьлла ду и мадхьан. Ша шен йоӀ хьоьга йоуьйтур ма ю аьлла, оцу дика стаг, яъни, оцу йоӀ йогӀуьйтуш волу беша да дика стаг хилар гойту цо, хӀунда аьлча тешаме волу къонахчуьнга йогӀуьйтуш ю цо шен йоӀ. Ахча ду аьлли, сий ду аьлли, вевзаш ву аьлла йогӀуьйтуш яц цо, тешаме ву аьлла къонахчуьнга шен йоӀ йогӀуьйтуш. Иза ву дика стаг, и йоӀ оцу ден ма ю иза, и дика йоӀ цуьнга ягӀийтира оцу Мубараке. Цаьршинна хилла тӀаьхье ю иза Ибнул Мубарак, рахьимахуллахӀ. И санна Дала тӀаьхье еш ю, стаг дика хилчахь, церан тӀаьхье Дала обществехьа таялар маслахьат уггар дика долчух ду иза. Хьалхарчо и доӀа дира вай, ма-аллара, элчано, Ӏалайхиссалам, шен хьадисехь билгал ма-дарра, царна жима серлочу кхечу тӀулг дӀашершира делахь ара ца бовлабелира уьш цу чу. ШолгӀаниг, яъни, доӀа дан хӀоьттира-кх тӀаккха. Я АллахӀ, элира шолгӀачо, хӀокху дуьнен тӀехь стагана еша йиш йолччул, яъни стаганна къонахчун еза йиш йолччул езаш шен гергара цхьа йоӀ яра, шен девешин йоӀ. Яъни церан, вай санна, яъни Ӏадат дац иза, цхьаболчеран къоман Ӏадат иштта хуьлу, вукхеран вуьшта хуьлу. Я цхьанне меттехь гергара яра аьлла, ялий аьлла тӀехьехна хӀума дац вайн бусалба динехь. Я ялийчи ца мегаш хьарам дина дац, и хьарам дина долуш долу Ӏадат цигахь дацахь. Масала, вай мехкашкахь, вай Ӏачахьа, вай Ӏадатан хьарам ду иза, хьарам бохург ду, шарӀан хьарам дац и, вай наха дихкина ду иза шайна. И дихкинчу меттехь тӀаккха и ялар хьарам хир дара, хӀунда аьлча церан къомо лелош доцу хӀума ду иза. Сийсаза хӀума хир дара иза, къонаха, хаваримул муруа олу цунах, къонах воцуш стаг лорур вара и нах, цундела шен къоман Ӏадатехьа, жирг долуш долу хӀуманах хера валар ду, шарӀан дуьхьал и мел доцу. ХӀунда аьлча иштта долчу хьолехь шарӀан дуьхьал дац иза, шичи, мехчи чуьйхьарниг ца ялаяр. Иза бусулба дино ялае аьлла тӀехьехна хӀума дац, ялийна меттигаш балахь, шарӀехь шорта, тӀехьоьхуш долу хӀума элчано, Ӏалайхиссалам, генара ялае шайна тайпанаш чӀагӀлур ду, яъни гергарлонаш хӀитталур ду, тӀаьхье могуш хир ю, дуккха а бахьанаш ду цуьнгахь Ӏумарул Хаттаба, кхечу, генахьара ялаяр тӀехьехна. ТӀаккха и тӀедиллина хӀума дац. Делахь хӀокху хьадисо гойтург хӀун ду, и Ӏадат шайн долчу меттехь ду шен девешин йоӀ яра. Боху цо шена, хӀокху дуьнен тӀехьа адамна еза йиш йолуш долчу кепара билгалдина оцу хьадисо: «أحب الناس إلي، أو كنت أحبها كأشد ما يحب الرجال النساء». ХӀокху дуьнен тӀехь стагана зуда еза йиш йолчул уггар чӀогӀа езаш зуда яра иза, яъни потолок боху, тхов тӀе хьалакхаьчна бара цуьнан безам. Оццул йоӀ езаш вара иза. Оццул чӀогӀа и шена езашехь, яло, и шега я ца яхара иза, яъни кхуьнца Ӏа я кхуьнга я реза йоцуш, иштта яра иза. Цхьа зама еара аьлла. «ألمت بها سنة من السنين». Цхьана шерашка цхьа хала шо деара цунна аьлла. Яъни, мелла цхьа хан дӀаяхана, оцу йоӀе гатто еана, хало еана, ахча доцуш, кхин хало еара цуьнга. «فجاءتني», ша волчу еара иза. «فأعطيتها 120 دينارا». 120 динар делира ша, динар дашо ахча ду иза. Дуккха ахча ду иза цу хенахь мухӀли, хӀинца а ду иза. ХӀинца дуккха ахча ду, дашо ахча, 120 динар, цхьа бога дуьзина деши ма ду иза. Ша и ахча делира цуьнга, «على أن تخلي بيني وبين نفسها، ففعلت». Яъни, шена дуьхьал ца юьйлуш, шена луург хьайгахь ахь хьайца дайтахьа, ша и ахча ло-кх хьуна аьлла. Яъни, шен дегӀан лаам кхочушбан гӀерташ ву. Уггар хӀокху дуьнен тӀехь дукха езаш ерг ю цуьнан. Уггар чӀогӀа и ца хилча ша мегар вац бохуш верг ву-кх, масала. «ففعلت» бохург ду, дика ду бохург ду, реза хилла-кх и тӀаккха. Дика ду делахь, ахча делчахьана. ЧӀогӀа гаттонге ша кхаьчна дера. Эццахь и мискина, яъни гӀийла пекъар и зуда, шен оццул шен гатто кхаьчча, хало кхаьчча, кхин къизаллин дан хӀума ца хилла еана иза, делахь, и стаг, яъни хӀара вуьйцуш волу хӀинца чохь верг ма ву иза, иза шена тӀе ма волавеллинехь, шех куьг дӀаӀоттале: «يا عبد الله، اتق الله». ХӀай Делан лай, яъни цуьнан цӀе яц цо яьккхина, хӀай Делан лай, АллахӀах кхера хьайна. Яъни хьайн Делах ца кхерахь, хьайна луург де, яъни ша шен тӀеяр бахьана дуьйцуш ю иза, шен гаттонгахь еана ю ша, اتق الله, Делах кхера хьайна. Эцу меттехьа, яъни, оцу стагана хӀун хилла тӀаккха? Шена хӀокху дуьнен тӀехь уггаре чӀогӀа езаш йолу, яъни безам бохуш долу хӀуманна уггар лакхе кхаьчна ву ша, ахча дӀаделла ду, тӀаккха цуьнга и хӀума ма леладе бохуш, цхьа а да ма вац, некъ къевлина ю, уьш гуш саг а вац, цаьрга йоккхуш бехк бац, яъни дӀаделла ахча ду кхин тӀе, шен луург дича хьан ваьлла ша аьлла. Амма цунна тӀекхуьучу цо зудчо АллахӀах кхера аьлчи, فانصرفت عنها وهي أحب الناس إلي. ДоӀа деш лаьтташ бохуш ду цо АллахӀе. Яъни хӀинца АллахӀе дагардуьйцуш ву-кх, оцу тӀулга кӀелахь шаьш бисна а болуш дуьйцуш ву-кх, АллахӀе ма-дарра. АллахӀана хууш а и доллушехь ша дерриге. Делахь элчано, Ӏалайхиссалам, вайга хьатоьхнарг юха хӀун ду? ШозлагӀа боху цо, дӀадолалуш ма бохура цо, я АллахӀ, хӀокху дуьнен чу уггар дукха езаш зуда яра шена иза аьлла, цкъа дийци цо. Юха цо Делах кхера аьлча, дӀаведира ша цуьнах, хӀокху дуьнен тӀехь уггар езарг и йолушехь, юха и безам хьехабо цо. Яъни оццул чӀогӀа и безам болушехь, и вахьтаӀийнера цо, اتق الله, цхьана дашца санна. АллахӀ кхерар бохуш долчу хӀуманга. Изан и доӀа дина цо: اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك. Я АллахӀ, ас и дина долуш долу и Ӏамал, яъни шен вадар, шен хьайх кхерар, ша и шена дезарг охьатаӀадар, ша хьайн дуьхьа и дина хиллехьа, فافرج عنا ما نحن فيه. Тхуна тӀехь долчу хӀуманах тхо паргӀатдаха, я АллахӀ, дийхира цо. Юха дӀахилира и чор кхин а. Чор юха кхин а дӀахилира хьалхалерчул а. Делахь а арабовлуш бацара уьш. ШолгӀа динчу Ӏамало хӀун гойту? ХӀокху дуьнен тӀехь адамна дезаш хӀумнаш дуккха а ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу стагана дезаш долу хӀума чӀогӀа хьахийна цо шозза юха а. Дуьххьара хьахий цо цкъа, я АллахӀ, уггар дукха езаш зуда яра шена иза. ШолгӀа ша веддачу хенахь хьахий цо, я АллахӀ, Ӏаддитира ша, уггар шена дукха езаш. Изан тахана муьлхха а вайх бусулба стаг я бусулба йиша, цуьнан хӀоранна а стеган, зудчун шен безамаш хуьлу, дегӀан лаамаш хуьлу, шайтӀан васвасаш хуьлу. Вай мичча меттехь, АллахӀ Делах хьайна кхера аьлча, кхералуш вай дацахь, оцу хьоле вай диссалц вайна тӀера хӀума дӀаайбалур долуш дац. Вай мел дукха дийцича, хӀунда элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀулгах кӀелхьарбовлар, оцу хьолаш царна дийцина, хӀун хьал дара оцу нахехьна и бала дӀаайба. Царна тӀекхаьчна баьллачул тӀаьхьа и бала дӀаайба бахьана хӀун дара? Хьалхарниг деца-ненаца хилар, цу гондахь дийцира вай да-нана дика хилчий, тӀаьхье муха хуьлу. Изан вай тӀаьхье дика хила лаахь, АллахӀ реза волуш тӀаьхье хила лаахь, вайна вешан тӀаьхьенгахь хӀара сийсазалла, хӀара халонаш, хӀара баланаш, хӀара хӀума хьега ца лаахь, да-нана дика хила дезар гайтира вайна. ШолгӀа намузажехь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гайти вайна, хьайна хӀокху дуьнен чохь уггар чӀогӀа дезаш долу хӀума хилчий, АллахӀ реза воцуш хӀума далахь, хьайна хьехар дӀакхаьччи, азнах юхавала везаш хилар. Тахана адам муха ду? Цо и зина деш далахь, хӀай стаг, ма дехьа и зина. «افعل ما شئت كما تدين تدان». Хьайна луург де ахь, ахь динчуьнца бекхам хир бу хьуна, элчано ма боху, Ӏалайхиссалам. Хьуна и дӀадекхалур ма ду и зина аьлча, стаг юхаволуш ца хилча. Ма лечкъае, нехан хӀума лачкъош валахь, нахана хӀума дӀа ца луш валахь, нехан хьакъ. ТӀаккха нахана хьо зулам деш валахь. «الجزاء من جنس العمل». Ахь динчуьнца хуьлуш ма бу хьуна бекхам. Оцу стаго ваха а вахана, и зулам деш, уьш дерриге цунна моьтта Ӏаддитина ду уьш, Дала гулдеш ма ду уьш, цхьана дийнахь боккха цунна эшам бе хьо дуьнен чохь. Дуьнен чохь хир бу цунна эхартахь лазаме Ӏазап хир ду. Ахь и хьехар деш нах юхабовлуш ца хилча зуламах, зинах юхабовлуш ца хилча, ламаз долош ца хилча, мотт беттар дуьтуш ца хилча, я нахана тӀехьаш лер, нахана доцург дийцар, шена ца хуург, массо а вон мел долуш долу хӀума, и Ӏаддитта нах ахь шайга аьлчий реза хуьлуш ца хилча. ХӀокхуьнца вай муха нислур ду оцу стага царна тӀе? И стаг муха вара, цо шен хьал ма дийци, хӀокху дуьнен тӀехь уггаре чӀогӀа езаш долу йоӀ. Просто Ӏадатан доцахь, борша стаг карзах ваьллачу хенахь, меттах ваьллачу хенахь тӀе а вахана дина долуш долу хьал дац цо дуьйцург. Яъни хӀокху дуьнен тӀехь даим цуьнан коьртачу лаьттина-м ду-кх и безам. Яъни оцу безамо машгӀул вина. Тахана и хӀума доцушехь, хьайбанаш санна вовшийн, яъни зинаш леладарций, адамаш тӀе, яъни вовшийн сий тӀе кховдар, и хӀума цхьа кӀезиг шен дага ма деънехь, кхолладелла долчу хӀуманца а цхьана Делах кхерар доцуш адамаш лелош хилчи, хӀокхунна дарже кхача вайна тӀера бала дӀаайба мича сатуьйсу адамо. Яъни, мел доккха хир долуш долу кхин вон дерг лелош вац и стаг. Делахь, и шена уггаре дукха дезаш долу хӀума Дала бах аьлча, АллахӀалла чӀогӀа лакха хӀоттийна дац цо хӀокху дуьнен тӀехь цхьа хӀума. Пока адам, бусулба нах вай оцу хьоле довллалц, мичча хенахь хьуна хӀокху дуьнен тӀехь мел чӀогӀа дезаш долу хӀума и хилчи а, хӀокху дуьнен тӀехь уггар чӀогӀа хьуна дезаш долу хӀума и хилчи, АллахӀа ца магийна хьуна аьлча, вай цунах юхадовлуш дацахь. Цига хӀоттош вай керта заӀар дацахь ваьшна юхадовла, дазо вай хӀоттош дацахь, АллахӀа цкъа а дӀаойбур долуш дац хӀара хьал вайна тӀера. Яъни уьш чохь бисар санна, кхин цкъа а и тӀулг тӀера дӀа а ца айбалуш, оцу Ӏазап бухахь лийр ду. Кхин дийла Дала тӀе а яйтина, Дала Къуръан чу ма аьлла, аша хӀара хӀума Ӏаддитахь, ша реза а волуш, шена реза а болуш, яъни Далла Ӏибадат а деш, Дала цаьргара и къобал а деш, диканаш ша балор ма бу шу Ӏачахь, яъни шу дӀа а даьхьа, шух тера хир бац, ولا تكونوا أمثالكم, шух тера хир бац шуна ша. АллахӀ лайш шортта бу. Тахана вай ца нислахь, вайна и ца гахь, АллахӀ Дала шена лаахь тӀаьхьабогӀучаьргахь гучудоккхур ду иза, мела царна а хуьлуш, хьуна хилла цхьа а хӀума доцуш, я пайда а, зе а, яъни, цаьрга. Изан хӀокху меттиго вайна хӀун гайти? Вай нагахь санна цхьана дийнахь нислахь, вай тахана ойла, Ӏазм оцу тӀе яхийтахь массара а. Хьажахь, субхьаналлахӀ, АллахӀ Дала ца магийна долуш долчу хӀумангахь и стаг муха вара, уггаре хӀокху дуьнен тӀе дезаш долу хӀума дитира-кх цо, اتق الله, цхьана дашца Делах кхера хьайна. Тахана мел бохуш ду нахе Делах кхера хьайна. И бохуш верг ша воцуш Делах кхоьруш. До ладугӀуш волу стаго и дуьйцучо Делах кхера аьлча, и Делах кхерар оццул хаза дика хӀума а хилча, хьо хӀунда вац Делах кхоьрург аьлла хатта а хоттуш. И ялсамани хаза ахь юьйцуш хилча, цу чу ваха гӀерташ хьо хӀунда вац аьлла нехан хоттар а кхоллуш. И жоьжахате оццул Ӏазап долуш къиза хилча, хьо хӀунда вац цу чу ца ваха гӀерташ бохуш нехан хаттар хилча. Тахана дуьйцург, ладугӀург ший цхьатера хилча. Тахана умматехь масал эца вайн нах ца хилча, Вай ваьш нисдала гӀерташ ца хилчи, тӀаккха лаьа вайна ваьшна тӀера бала дӀа а айббелла. Вайна цхьа а хӀума доцуш, хаза долуш, урхалла долуш, атта даха, хӀан-хӀа, АллахӀ реза вац вай шега дерзалц. ХӀорш кхоъ Дала Ӏазапана воьлла ма вацара цу чу. Царна хаийтархьама АллахӀ Дала шен къинхетам, «إن رحمة الله قريب من المحسنين». Дала шен къинхетам дика деш болчарна гергахь латтош бу ша. Тахана вай мухьсинаш доцуш, бусулба мужаррад ла илахӀа иллаллахӀ олу вай, алхьамдулиллахӀ, бусулбанаш ду вай, эхарт хьукмангахь, иншааллахӀ, хӀоранна шен Ӏамалца бекхам хир бу, амма дуьнен чохь и сийсазалла цкъа а дӀаойбур йолуш яц, оцу хьоле вай ца дирзинчул тӀаьхьа. ХӀунда, вай хӀунда олу: «Я АллахӀ, хьайн къинхетам тӀе ца боссабо ахь, тхо хӀокху халчу хьолера паргӀат ца доху ахь, хӀара тхуна тӀе боьжна болу тӀулг тхуна тӀе дӀа ца ойбу ахь», бохуш вай доӀанаш деш Ӏаш ду, амма АллахӀа хьааьллий ца хаьа вай: «إن رحمة الله قريب من المحسنين». Дика деш болчарна боссош бу ша къинхетам. Вай дуй тӀаккха оцу мухьсининашах, масалан, вай хӀоранге шена ма хаьа ша мила ву. Вай дуй хӀора, яъни оццул хӀокху дуьнен тӀе уггаре вайн чӀогӀа дезаш долу хӀума, цхьаволчун зударий хир бу иза, цхьаволчун ахча хир ду иза, цхьаволчун кхин хӀума хир ду, хӀуъа далахь хӀокху дуьнен тӀехь, АллахӀ Дала магийна а доцуша, вайна, масала, дезаш цхьа хӀума хила тарло. И хьуна дезаш долу хӀума, оцу Делах кхера аьлла, Дала хьуна магийна а доцуш, и далахь, и дуьтуш вай дацахь. Цхьа стаг, яъни, оцу гӀара чохь ве кхоъ ма вара уьш, пайхамар, Ӏалайхиссалам, валийнарг варий? Масане гӀараш чохь цхьаъ виснарг хир ву, шиъ виснарг хир ву, кхоъ, элчано, Ӏалайхиссалам, мажмуӀа ялийна цигахь тоба. ХӀунда хӀорангахь бес-бесара хьелаш долу дела. Тахана вай и кхуьй хьал уммато дерриге чу лаццалца, вайн тӀехь долчу хӀуманах вайн кӀелхьардовлийла йоций хоуьйтуш, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн дийцина хьадис ду иза. ШолгӀа долуш долу хьал вай дийцинарг, оццул чӀогӀа хир долуш долу шена дезаш долу хӀума Делах кхера аьлча юхавалар дара иза. Иза вай хила дезаш ду, мичча хенахь стаг ша цхьа вон хӀума дечу хенахь, АллахӀа магийна дац кхара суна. ХӀара мел чӀогӀа суна дезахь, АллахӀал дукха деза йиш яц суна хӀара аьлла, оцунна тӀехь вай совцуш дацахь, вайн тӀехь долуш долу хӀума дӀадалар вайна луьйчи, Дала шен къинхетам тӀебоссор бу, мухьсининаш вай хилахь. إن رحمة الله قريب من المحسنين. Цул тӀаьхьа цхьа кӀеззиг и тӀулг дӀаайббелира. И дӀаайббелла болуш болу тӀулго, яъни, арабовлар некъ ца лебелира царна. Уьш ара ца бовлабелира цу чуьра. Уьш шаьш ара ца бовлабелчи, кхозлагӀа кхин цхьаъ ма ву цаьрца. Иза доӀа дан хӀоьттира тӀаккха. Я АллахӀ, ши куьг айбина. Ша вара ялхой лаьцна, яъни, йолах нах лаьцна царна, ял луш, ахча дӀалуш, цаьрга болх бойтуш. Церан массара белхаш бина дӀасабахнера шайн мах хьа а эцна ялхой, цхьа стаг воцург. Цхьана стаго и ял ша волчохь йитинера. Цхьаболчара аьлла иза 16 муд дуг дара аьлла. Яъни, масех кийла дуг ду-кх иза. Цхьаболчара аьлла, оццул кӀа дара иза, я ах гали кӀа дара иза. Ну, кхин дукха дацара, цхьа кӀеззиг ял яра-кх. И ял Ӏаддитина дӀавахара и стаг. Стаг ву боху. ДӀавахара иза. Дуккха шераш дӀадахара. Яъни, кхин юха ца вогӀуш и стаг. И ял кхуьнгахь а йитина дӀавахана-кх иза. Ша кхиийнера и дош еш, яъни, кхиош и ял дерг кхиерг, цунах цхьа хӀума оьцуш, и дӀаюхкуш яра кхиош, цунах дӀа, иштта и хӀума цуьнан и лела а еш, цуьнан оцу стеган и ял. Оцу стеган ял кхиийнера ша, оцу йолах хиллалц, боху цо, шортта эмкалш, бежанаш, уьстагӀий, лайш, масийтта шерашкахь, 20 шарахь, яъни, кхиийча муха хир ду цо? Дуккха кхиийна цо, дуккха рицкъ хилира цунах. Цхьана дийнахь дуккха зама яьллачу хенахь и стаг веара ша волчу. ХӀей хьенех, ша хьалха хьо волчохь цхьа болх бина ял йитина дӀаваханера ша. Тахана чӀогӀа хьашт вара ша цуьнга, хьалон шен ял аьлла. Ша цуьнга элира-кх, я АллахӀ, доӀа деш ву и стаг. И хьуьлла аренгахь мел йолу эмкалш, и бежанаш, и уьстагӀий, и яжош болу лайш, ша берриш хьан ду-кх аьлла. Яъни ша оцу хьан даьхнех кхиийна ду-кх иза. Цу меттехь и аьллачу вукхо элира: «СубхьаналлахӀ, ша пекъар ву бохуш, шех кхерчаш хир ву хьо, шех кхерда ма кхерда хьан». «ВаллахӀи, ша хьоьх кхерчаш ма вац. Ша хьакъикъатан бакъдолуш оцу хьуна дӀаяла езаш йолах кхиийнарг ма ю иза». Я АллахӀ, хьаийцира цо и, боху цо шен доӀангахь. Бух цхьа хӀума а ца юьтуш, оцу тӀаргӀанах цхьа цӀока а ца юьтуш дӀавахара иза. Яъни, хӀара хьавеанарг чӀогӀа писо стаг хила везаш ву, цхьа а хӀума бух ца йитинехь. Яъни ахь суна хӀара хӀоккхул кхиийнехь, тӀаккха хӀара цхьа ши эмкал мукъа йита хьайна, я уьстагӀ корта бита хьайна, я цӀока йита хьайна аьлла, цхьа хӀума уггар акъал хӀума ца йитинарх цо. Цо шен доӀангахь билгалдина, я АллахӀ, цхьа хӀума ца йитира цо бух, шайга дӀаяьхьира цо аьлла. Изан цигахь хӀун гойту цо? Оцу стага шен даг чохь я мекха ца йисира цо уьш дӀаяхьарх. Яъни шен ма яц уьш, цуьнан ма яра уьш. Цуьнан хьакъ ду, и дӀадаьхьнарх цо, ша дерриге. И бохург хӀун ду, шена дуьхьал елла хӀума яц цо цунах. Ша оццул шена кхиийча, цо дуьхьал елла хӀума яц, яъни цуьнга сатуьйсуш вацара ша цо хӀума елларе. Я АллахӀ, ша хьан дуьхьа дина хиллехь, тхуна тӀехь долу хӀума дӀаайбахьа. Керчина и тӀулг охьа а бевзина, цу чуьра ара а бевлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀабахара уьш. И кхо стаг паргӀат а ваьлла, цу чуьра дӀа а вахана иза. ХӀокху дуьнен чохь тахана цхьа а ницкъ бац и тӀулгаш и тӀедаьхкича, таханлера техникаца цхьана дийна цу чуьра стаг араваккха, масала. ХӀинца а даже. Оццул хьалха йолу хенашкахь мухха а. Амма АллахӀ Дала дерриг хӀокху дуьнен чу мел долуш долу асбабаш, бахьанаш дӀахьедачу хенахь, ша мел долу бахьанаш дӀахаьдда-кх церан чохь бисинчу хенахь. Оцу доӀано кӀелхьарбаьхна уьш. Цара дина долуш долу дикачу хӀуманаш, царна тавассул деш, яъни машруӀ долуш долу, мегаш долу тавассул ду, шен дика Ӏамал царна тавассул дар, Делан еза цӀерашца тавассул дар, масала. Изан вай мел Ӏамалш ю те вай уммат тахана АллахӀе деха, я АллахӀ, со са хиллалц тхайн да-нана лардеш иштта лаьтташ вара хьан дуьхьа. Я АллахӀ, яъни хӀора и кхо хӀума гуллур дуй вай? Оццул чӀогӀа дезаш хӀума дара цунах, хьан дуьхьа вуха кхета со. Делахь хьо цхьаъ ву, дӀогахь умматехь кхин шиъ хир ву, юьртахь кхоъ хир ву. Дерриг уммат ма ду тахана тӀулг тӀебоьжна. Тахана вай дерриш а вовшийн куьйгаш лаьцна бохург ду, цхьатерра бохург ду иза. Массо а бусулба нах, бусулба стегарий, зударий шайн хьукъукъаш тӀехь, яъни Далла гергахь долуш долу хьакъ вай хӀорамма лардахь, деца-ненаца дерг лардича, оцу хьадисо хӀун гойту вайна? И да-нана лардаро тӀаьхье дика яр гойту вайна, кхане дика хилар вай, кхане толург хилар. Хьарам долчух юхадовларо гойту вайна, обществехь хьо тахана вехаш долчу хьолехь аманат, тешам хилар, нифакъ дӀадер дуй, яъни мунафикъалла дӀадер дуй, и дӀа маца дер долуш ду, мунафикъ и куьг дӀадаьлча дӀадолуш ду иза. Мунафикъ куьг АллахӀа хьуна тӀера цкъа а хьалаойбур долуш ма дац, хьо аманат лардеш бусулба нах мел боцу, тешаме мел боцу. Тахана хьовсийша шайн лераме бусулба нах мел бу вайна юкъахь тешам. Бусулба нах вовшах а хаьтта. Яъни шайн йолуш йолу цамгар дӀайийца а ца баьхьаш адам. Шайгахь болуш болу бала, и бала бу ала а ца баьхьаш. Оцу хьоле кхаьчна ма ду вай. Тахана вайна тӀехь хӀара лаьтташ цхьа хьал ду аьлча, и хьал къиза ду ала а ца даьхьачу хьоле ма кхаьчна вай. Муха кхаьчна? Вайша динарг бахьана долуш кхаьчна иза. «Бима касабат айдикум». Дала Къуръан чу аьлла дера, аша динарг ду шуна иза. «Ва яъфу ан касир». Дукхах дерг ша гечдина шуна. Ма-дарра вайна догӀург далахьара, кхин доккха хила магара иза Ӏазап. Насъалуллахал афва вал афия. Делахь Дала дукхах дерг ша гечдина долуш ша хӀокху хьоле кхаьчна-кх вай. Тахана хӀоранге, хӀора бусулба стаге хаттар ду-кх вай. Мича хӀуманца хьо баланехь ву, хьо сингаттамехь хетий хьуна, я хьо бусулбачу нахе ахь хаьттича, чӀогӀа дика Ӏаш ду вай хӀокху дуьнен чохь? Я сингаттамехь ду вай, я гӀиллакхаш телхина вай, я вайна тӀехь керстанех, массо а меттехь бусулбачу нахана тӀехь куьг ду керстанех, мунафикънех. Мича хӀуманца дӀаайбалур долуш ду иза? Сахьабаш, радияллаху анхум, Дела реза хила царна, уьш муха хилла? АллахӀ Дала ша царна тӀехь цхьанне толам ма ца белла, хӀунда уьш са хиллалц бара Ӏибадат деш, дийнахь сарралц бара уьш дин даржош. Дийнахь сарралц дин даржош бара уьш, буса са хиллалц Ӏибадат деш бара уьш. «Рухбанул лайл ва фурсанун нахар». Яъни хӀара санна долу хьал тӀедеача, Ӏеламчу наха, хьо кӀирнах ши марха бен кхобуш ца хиллехь, Ӏала тӀул хӀора дийнахь марханаш кхобуш хиллера, бо дерриг уммато вовшах а хетий. Яъни цара барт беш хиллера бусулбачу наха, хӀара санна долу хьал шайна тӀедеачи, хӀора шина дийнахь, я кхаа ден чохь, я пхеа ден чохь, я кӀиран чохь уггар акъал Къуръанаш чекхдаха деза вай доьшуш бохуш. Мел Къуръанаш доьшуш ду вай хӀора кхаа ден чохь, я кӀиран чохь, я батта чохь мосазза Къуръан чекхдоккху вай? Я мосазза Ӏуьйкъина гӀоьттина са хиллалц Ӏибадат до вай? Маллаца АллахӀе доьхуш Ӏаш ду вай? Я Ӏала тӀул достуш доцуш хӀора дийнахь марханаш кхобуш, яъни, хӀара машруӀ дац вайн даим марханаш кхабар, хӀара санна долу хьал тӀедеача-м ду. Яъни Ӏеламчу наха хьалха и деш хиллера Дала АллахӀе дехархьама шайна, шайна тӀера бала дӀаайбийтархьама. Тахана вай марханаш кхабарехь, Ӏибадат дарехь, Дела цхьаъ вар дийцарехь, вовшашка и беркат даржадарехь, вовшийн тешам юкъабаккхарехь, оцу хӀуманна тӀехь вай сутур девлла, вешан дин чу вай юхадагӀахь, АллахӀ Дала нийса цхьана дийнахь хуьйцур долуш хьал ду иза. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسكم. أي بأنفسهم. АллахӀ Дала ша цхьанне къоман юкъара хьал хуьйцур долуш ма вац, и нах шаьш хийцабаллалц аьлла. Яъни адам хийца ца деллачул тӀаьхьа, хийцадалар хӀун ду? ТӀера цӀоканаш хьа а яхьа, кхин цӀока тӀеюхар дац. Хьо волуш волчу хьолехь хьайн юьхь ю хьан, хьайн дегӀ ду хьан, хьайн йолу могушалла ю хьан. Аса хьайн долуш долчу хӀуманца хьайн чухула хийцар ду иза дог. Айхьа лелош болу мотт, айхьа деш долу гӀийбат, айхьа хьажош болу бӀаьрг, айхьа еш йолу ойла цӀанъяр. Яъни вайга далуш хӀума ду иза. АллахӀ Дала гӀо деш хӀума ду иза, оцу хӀуманна тӀе вай тӀе гӀертачхьана. Амма, лераме бусулба нах, вайна тахана тӀебоьжна бу шуна и тӀулг. И тӀулг хӀун бу аьлча, тахана керста нах, мунафикъ нах, кӀиллой, йовсарш, и ша мел йолчу хӀумане Дала куьг дӀа а делла, цкъаллиг вара цкъа, и стаг оцу метте хьуна тӀе куьйгалле хӀоттале хьалха, цкъаллиг вара цкъа оцу стага хьайна урхалла дийр ду аьлча, хьан коьрте да йиш йоцу наха тахана, цо дош аьлча, дуьхьал ала дош доцуш, хьайн къонахаллица, хьайн майраллица хьан ницкъ ца кхочуш. Яъни хьан эшийна ву хьо, АллахӀ воцчо. Диттера охьадужуш долу гӀа, шен къудратца Дала оцу бухахь йолчу буц тӀе дожочу хенахь, муьлхачу буц тӀе доза а яздина, шен къудратца Дала ницкъаца лелош хилча, тахана хӀун хӀума ду? Яъни сийсазаллега сийлалла охьатаӀаяйтина. Куфранга, бусулба дин цӀена долуш долу нур дӀакъовлийтина. ХӀун хӀума ду иза? Вай оцу гӀара чохь дитина, вайна и тӀулг тӀебожийна. АллахӀ Дала ма-алларг шуьга кхаьчнарг, шу куьйгаш динарг ду шуна. Шуна тӀера дӀадер долуш дац, шу шаьш хийцадаллалц аьлла. Иза вайга кхаьчна долуш долу хӀума, нагахь и дика далахь, тӀаккха дика ду-кх вай. Нагахь вайга кхаьчнарг вайна гӀо далахь, хала а далахь, ницкъ хуьлуш а далахь, хаа дезаш ду-кх и вай къинош гулделлий. АллахӀ цӀандеш дуй вай? АллахӀ вай гучудохуш дуй вешан дахарехь мила-мила вара, мила кийча вара, АллахӀ дин дӀадахьа? Яъни шен букъа тӀехь хӀоранне хала ма дуй дахарца дӀадахьа. АллахӀ Далла шена хаархьама вай муьлш ду, вай шега тевжий, вай тоба дой, вай шена тӀедоьрзий. Оцу кхаа хӀуманца Дала масал гайтина вайна. КхоалгӀа дерг аманат кхочушдар. Оцо хӀун до? Адамийн долуш долу, яъни икътисади долу хӀума, экономика эр ду-кх вай. Оцу хӀуманна хьал хьаладоккху, нах къен хилар дӀадоккху цо, тешам дӀаболабеллачул тӀаьхьа нахана юкъахь. Ахь хӀора стагца лелош йолу муӀамалехь хьо тешаме хилча, хӀора стаг бина болуш болчу балхах хьакъ дӀалуш хилча, тахана санна хьакъ дӀа ца луш меттиг вай цӀахь санна хир яц цхьана метте. Ахь мел дукха болх бар стеган хьакъ, цуьнан иттолгӀа дакъа дӀаделчий, воккха а веш, хаза а хеташ, цӀа а воьдуш стаг. Яъни оцу хьоле хӀунда кхаьчна адам? АллахӀ Дала хӀоттийна хьал ду иза. Вай дуьйлалуш ма-аллара, Дала етташ ед ду иза, нах самабовлий хьажа, нах кхетий хьажа. Амма оцу нах кхеташ ца хилча, оцу сийсазаллин хьакъ ма ду адам. И хьал Дала хуьйцур долуш ду шуна, валлахӀи, нисса цхьана суьйрана. АллахӀ цхьана дийнахь хийца хала дац и АллахӀан хьал, хьакъ долуш долу адам и хилча. Амма АллахӀ Дала и хьал вайна тӀера дикачу агӀо хийца лаахь, хаза долчу агӀо тадала лаахь, бусулба динан дика хила лаахь, إن رحمة الله قريب من المحسنين. АллахӀ Дала шен къинхетам дика деш болчарна гергахь бу боху. Оцу лекха хир волчу Дала вайна тӀебоьжна болуш болу и тӀулг дӀаайбийла, яъни и маьӀнан. Оцу лекха хир волчу Дала вайна тӀе беана болуш болу и баланаш, халонаш диканца хийцийла. Оцу сийлахь хир волчу АллахӀ Дала нахе диканиг де олуш и ца дечух лардойла вай. Оцу веза хир волчу Дала суна а, шуна а гечдойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.